horlama. Horlamaya siz giriş yapmıştınız. Orta. Aynı daire içerisinde duyuyorlarsa az. Komşu duyuyorsa orta. Bütün apartman duyuyorsa Ağır. ileri. Şimdi şöyle bir şey var. E, Canımızı sıkan şu: toplumda obeziteyle beraber korkunç bir uyku apnesi Doğru. ortaya çıktı. Okey. Abi herkes mi horlar? Yani benim şimdi gördüğüm insan hepsi abi horluyor, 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 horluyor. Ama Şimdi bazıları da farkında değil. Tek değil. yaşayanlar. Abi zaten horlayanlar kendi farkında değil. Çevresi farkında. Evet. Hanım farkında. Artık uyuyamıyor. Bitmiş, ölmüş. Hocam diyor bir şey yapın şuna yani. Bu adam benim bitti hocam. Ve insanlar boşanma davası açan var. Aynen. Biliyorum. Evet. Boşanma davası açan var abi. O zaman Şimdi Oytun şöyle diyelim. Bir giriş yapıyorum ben. Şu yönde. Şimdi horlama demek kalitesiz uyku. Tamam. evet. Sıfır uyku. Horlama budur. Abi Çünkü bana horladığın soruyorlar zaman bazen. Horlama demek nefesinin kesilmesi demek. demek. Aynen Peki öyle. nefes kesilince ne olur? Ölürsün lan. Aynen. Bu kadar. Cevap bu. Eğer O zaman bu kadar. sabahları kalktığında dayak yemiş gibiysen, uykuluysan, zorla uykuda kalkıyorsan, gece uyurken sağa sola çok dönüp de rahat rahat uyuyamıyorsan ve gün içerisinde uyuklaman var ise ve hep yorgun, kronik bir yorgunluğun var ise uyku düzenin yani kalitesiz bir uykun var. Beraberinde bir baş ağrın da artar olur. Gözlerinde bir baskı hissi Abi hissedersin. bir de uyku apnesinde çok tipik bir şey oluyor. Hı hı. Karbondioksit kanda yüksek olduğu için karbondioksit damar geçirgenliğini arttırıyor. Gözler şiş uyanıyorlar abi. Şiş Yani yoğun. şu Aynen. Aynen. yüz şiş oluyor abi. Yani Şiş sürekli oluyor. göz Göz dipleri altları mor torbalı ve oluyor. şiş oluyor abi. Evet. Bunlar varsa uyku kalitesizliği var. Bunun adı horlamadır, uyku apnesidir. Artık neyse bunun için mutlaka bir denetimde geçmeniz lazım. Neden? Bunların nedeni uyku kalitesizliğinin nedenleri ise de birincisi sigara var. Bu Evet. birinci şey. İki, en önemli neden kilo. İkincisi sigara. Üçüncüsü alkol. Bir diğeri de bu hani bilerek uyumayanlar. Kamyon şoförleri mesela. Uzun yol şoförleri gibi hani uyku süresini kısa tutanlar. Evet. Katılıyorum. Kısa tutanlar. Bir diğeri de ağır çok ağır işte çalışanlar. Çünkü onların da vücut o tempoyu kaldırmıyor. Bu durumda yetersiz uyku uyuyamıyorlar. Ee, Başka aklınıza gelen var mı Oytun Hocam bu saydıkların dışında? Antidepresan bazen ilaçlar Yapıyor abi. O yapabilir. da yapar. Aha. Bazen yani kronik hastalıklardan tansiyon, horlama ya da uyku apnesi yapar mı bilemem. Diyabet yapabilir belki. Yapıyor abi. Yapar. İnsülin direnci de yapıyor abi. İnsülin direnci, hani huzursuz bacak sendromu gibi hastalıklar yapar. Şimdi horlamanın temel nedeni de kısaca ben anlatayım da tabii konuya sen Buyurun daha abi. iyi hakimsin Ben anatomik dinliyorum yönde. sizi abi. Aha. Şimdi e, boğazımızda iki tane bir mideye giden bir boru var. Bir de akciğerlere giden bir boru var. Bunlar ikisi birbirine hemen hemen neredeyse yapışık. Yemek yediğimiz zaman soluk borusu dediğimiz akciğere giden boru kapanır, mideye giden boru açılır, orada yutarız. Nefes aldığımız zaman midenin borusu kapanır, ağzı epiglottit dediğimiz bir tabakayla, bir kapakla soluk borusu açılır. Şimdi burada o orada da yani o boğaz komşu yakın boğazımızda bir de küçük dil var. Bir de damaklar dediğimiz işte orası bir boşluk. Şimdi o boşlukta bir iltihaplanma varsa horlama yapar. İki, reflü varsa reflü çünkü o alanı bozacaktır. Soluk borusunun ağzında bozar. Ağzın iç yapısına yani boğazımızın yapısını da bozar, cildini bozar. Dolayısıyla o bölgelerde tahriş yapar. O horlama yapar. Bir diğer derin uyku horlama yapabilir. Başka aklımıza gelen ve eğer sinüzitiniz varsa kulak
orta kulak ya da kulak yolu iltihabınız varsa onlar neden olabilir. Bir de sürekli geniz akıntınız varsa bunlar horlama yapabilir. Şimdi bunun için Oytun Hocam bir de siz de bu düşünceleri alalım. Abi Siz ne diyorsunuz şöyle bu bir konuda? kere horlamanın sebeplerine baktığımız zaman horlama bir kere öyle direktman basit bir durum değil. Horlama çok ciddi bir problem. Evet, Horlama ne yapar diye bana soruyorlar. Ölürsün kardeşim, ölürsün. Horlama bugün akciğerde pulmoner hipertansiyondan tut, evet, böbrek yetmezliğine kadar, kalp krizine kadar ya da aorttaki problemlere kadar, yani hipertansiyona kadar yapmadığı yok. Onu sonra konuşalım. Önce horlama neden oluyor ona hı bakalım. hı, Şimdi anlattın güzel bir ders, dedin ki biz gece ya da gündüz nefes alıyoruz. Nefes aldığımız zaman dilimiz ve ağzımızın içinden nefes akciğere doğru giriyor. Peki neden horlama oluyor? Bir kere horlamada insan yaşlanınca horluyor. Neden? İnsan yaşlanınca kaslarının dirayeti gidiyor ve salıyor kendini. Onun için kesinlikle yaşlanmak bir horlama sebebi. Bana diyebiliriz hocam ben peki, şişman değilim, insülin direncim yok. Hocam yaşlanmışsın. Bir. İki. Horlama genetik bir hastalık aynı zamanda. Baban, anan horluyorsa sen de horluyorsun. Kesinlikle genetik bir patoloji var. İki, ırklara bağlı bir özelliği var. Bazı ırklar daha çok horluyor abi. Net bilgi bu. Bunu da koyalım defterimize. Onun dışında söyledim, sigara horlamayı arttırıyor. Alkol horlamayı arttırıyor. Antidepresan ilaçlar, özellikle kas gevşetici tipi ilaçlar, örneğin Xanax gibi, diazepam gibi, benzodiazepin ilaçlar horlamayı arttırıyor. Bu da bir doğru gerçek. Menopoz sonrası horlama artıyor. artar. Kesin. Net. Başka? Baş boyunun kısa olması, kısa kalın olması. Hı hı, Evet, arttırıyor. Evet, obezite zaten arttırıyor falan arttırıyor. filan. Bunları biliyoruz zaten. Onlarda zaten bir sorun yok. Şimdi başka bir de endokrin bozukluklar. Örneğin Evet, hipotiroidi, tiroid hipotiroid. bezinin çalışmaması, Cushing gibi durumlar. Bazı doğum kontrol hapları da vücutta ödem yaptığı için horlamayı arttırıyor. Yani Arttırıyor. horlama dediğimiz zaman başımıza büyük bir bela var. Yani ne demek o? Bir sürü sebebi var bu horlamanın. Evet, evet. Ancak horlama dediğimiz zaman sadece şu bitmiyor. Şimdi bana şunu sorabilirsiniz. Horlama epilepsi yapar mı? Yapar. Bir de horlamanın sonuçları var. Bak, sebepleri Evet, bitti. bitti. Peki hocam ben horluyorum. Başıma ne gelir? Bir, karın uyuyamaz. Tamam. Evet, İki, sen uyuyamadığın için gündüz ruh gibi gezinirsin. gezersin. Çünkü Aynen, evet. Başka? Şimdi daha bitmedi. Hocam horlama diyabet yapar mı? Yapar. yapar, Horlama iştahı açar mı? Açar. açar, Horlama obezite yapar mı? Yapar. yapar, Horlama hipertansiyon yapar mı? Yapar. yapar, Horlama romatolojik hastalık yapar mı? yapar, İltihaplı eklem romatizması. Yapar. Horlama kalp krizi yapar mı? yapar, Yapar. Horlama, horlama boy kısalığı yapar mı? yapar, Yapar kardeşim. Horlama çocuklara boy kısalığı bile yapıyor. Horlama iktidarsızlık yapar mı? Yapar. yapar. Hocam horlama kısırlık yapar mı? Yapar. Neden? Ulan vücuduna oksijen gitmiyor. Bitmiyor. Kısırlıkta Aynen. olursun, sperm sayın da azalır. Hocam horlama ciltte leke yapar mı? Yapar. Evet, Horlama abi yapmadığı yok. Yok yok. Yani horlama saysam 50 bin tane. Hocam horlama baş ağrısı yapar mı? Hem de en tellağından yapıyor. okey. O zaman Horlama migrenin temel sebeplerinden bir tanesidir. aynen. Hocam horlama bağırsak florasını bozar mı? Bozar. Bozar. Horlama ülser yapar mı? Yapar. Onun için nefes alamazsan ölürsün O kardeşim. zaman dipnot. Şimdi arkadaşlar sağlıklı bir bireyde gündüz vücuttaki oksijen yüzdesi 98 ile 100 arası. Uykuda ise de sağlıklı bir bireyin uykudaki oksijen oranı 95, 94, 95, 96'dır. Tamam. Horlayan birinin
gündüz oksijeni 96-97. Gece oksijeni kaçtır biliyor musunuz? 89, 90, 92. Dolayısıyla beyin gece oksijensiz kalıyor. Vücut oksijen oranı düşüyor. Az oksijen, yani %5'lik bir oksijen kaybı var. Ve sanki vücuttaki hücreler, organlar, beyin yeterince havalanmıyormuş, oksijen Abi almıyormuş gibi oluyor ve aynen öyle. ömürleri çabuk Abi süper. yıpranıyor. Hatta daha güzel bir şey söyleyeyim. Vücuda oksijen gitmezse karaciğer, böbrek çalışmadığı için karaciğerde yağlanıyor. Daha bomba bir şey oluyor. Evet, Bunuyorsun ya. Abi evet. bak, horlayanların hepsinin zekası düşüyor abi. Düşüyor. %1 milyon. Bitti. Yani hani horlama deyince, hani bana diyecek ki birisi, horlayınca ne oluyor hocam? Çok basit. Vücudun oksijen gitmiyor. Hiçbir yer çalışmıyor. Bitti. Bitti. O zaman horlama dediğimiz gibi, ki en kötüsü de pulmoner hipertansiyon çok gözüküyor. Tedavisi de yok. Evet. Biliyorsun. Aynen öyle. Aynen Evet. öyle. Horlama varsa ne yapılacak? Horlama faktörlerine bakacaksın. 1. Kilo varsa zayıflayacaksın. 2. 2. Bütün ağız, boğaz, yani çene küçük değil. Hepsi, yani bu bütün ağız, boğazdaki her şey tamir edilmesi lazım. Tamir edilmesi Burundaki lazım. işte geniz eti, Gezdeki. burundaki Evet. işte şeyler, ne ona da et, ne varsa yani ağız, boğaz bölgesi temizlenmeli bir kere. Aynen. Alkol varsa alkolü bırakacaksın. Sigara varsa sigarayı bırakacaksın. Kilo vereceksin. Çok ağır bir işte çalışıyorsan vücut çok yoruluyor. O nedenle kaslarda bilmiyorum ama bana sanki, çünkü şöyle biliyorum, horlaması geçiyor ama spora gidiyor. O akşam horladığını söylüyor. Tabii ki de yoruluyor çünkü. Yoruluyor. Aşırı yorulma da horlama yapar. Bakın bunu unutmayın. Bunlara dikkat edeceksiniz. Peki şunu diyebilirsin. Hocam, ya ben çocukken, gençken ben horluyordum. Evet, sen horluyor musun? O zaman senin bir mekanik bir sıkıntın var. Ya bir geniz etin var. Ya burunda bir şey var. Ya da Ya alt alerjik bir çenen rinitin var. küçük, küçük Ya ve çenen alt çenen küçüktür. küçük ya da Bu küçük kalıcı dilin. değildir. Bunu bir cerrahi işlemle, mekanik bir, yani bir operasyonla düzeltilir. Peki hocam, ya ben gençlikte horlamıyordum. 20'li yaşlarda horlamıyorum. 35'inden sonra ben horlamaya başladım. Okey, işte az önce saydığımız bütün nedenler var. Sen hem vücudun çöp dolu. Çöplerin oluşturduğu gece otofaz sistemi reaksiyonları da senin horlamanı tetikler. Çünkü o bölgede, eğer gece mesela yani şöyle diyelim, gece vücudun otofaz sistemi bazı gece çalışır değil mi? Ben yanlış bilgi Abi en iyi vermiyorum. ortopedi gece olur abi. Gece Doğru abi. ha. Gece otofaz sistemi çalıştığı zaman vücuttaki inflamasyon olur. İnflamasyon durumu vücutta, bütün vücutta olduğu zaman vücudun kapiller yapısı, venözlerinde dilatasyon olur. Değil mi? Yanlış mı bilmiyorum. Sen Abi beni ben sana şöyle düzeltebilirsin. anlatayım. Aha. Otofaji iltihaptan bağımsız bir sistemdir. Hı hı. Vücut kendi kendini yerken iltihap oluşturmaz. Tam tersine iltihabı azaltır. Peki otofaji o iltihap hücrelerine saldırdığı zaman orada bir reaksiyon gelişmez. Hayır, Mesela ben şöyle düşünüyorum. otofaji iltihap hücrelerinin de sakinlemesini sağlar. Yani çünkü iltihap hücrelerine iş bırakmaz. Çünkü otofaji demek kendi kendini sindirdiği için hücre, iltihap hücrelerine iş O kalmaz. Onun zaman için otofaji iltihabı azaltır. şöyle